Hello everyone, welcome back to my channel. Adu ngasi Chairauba mayam happy Chairauba, mayam afa nungaiba or sanu mayang ipunsida adagi ngasi haiba numitagi afa bada or sanu khana chainaba nungaitaba amata leinadaba ada akhoi mayam su nungsi chanana humnama kharauta yamna leiminaba ngamba oira sanu aduka oibasu oirasi adu ngasi Chairauba se kano akhoi gidi nga su tawjadre akhoi bubuk lai khidabadu kuidri aduga adugi mathakta amo akhoi gi mama baba su vegetarian oibanina akhoi di paneer ga uti ga tawrena ko paneer ga uti ga adagi singju ga iromba ga sum khatang tawra aduga champut ga champut kai ka papar khara tawraga adu mayam mathel lana basu lana dre ngasi di adu lockdown su leibani adu Green chinga chatludoine akhoi jinga chaluni horena dum khango karma chinno ero aduna mayam happy Chairauba gi wish piramodana nang guys happy Chairauba haidi Chairauba si akhoi di new year ni dina ko haidi anauba chahi hobo gumani aduna haidi sidagi yaifaba oiro sano na haijarage ko samai thamsiga adi let's hope for the good thing adu haraga lusilagya hoy aduga corona su thuna sakhibo sano okay adudi mathang ulasi ko akhoi to buda ado ai video de fazandi kapasi ngamdre ngasi kai gino di injang muk sem na hona ama muk tawna camera du sena ngamde ba camera sena ba so ngamde do ai namjari ba khar si mayam gi dama khudol tamjabani ado mayam enjoy to biyo All the choices you made, did you make them again? Singjugi mapot kana semi Tushina hawai Akhoi paneer oina tawrani ima baba oi vegetarian oi banina paneer oina tawrani Singdo abia adu hawai suga na singdo maka aga suba hasaluko 이런 거 따와. 이거 라이 아시 라즈 왜 붙어? 이거 라이기도. Bazar mapanina hek sumang leijadabnina sorok doina dumak thai matang yung pong baday budi sumanga leida nunga doin manalay syo adudi amam hapagya Yare amam ha đây cho năng thằng nộp kilo
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ 1984ꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯁꯨ 2019 ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯃꯦꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯁꯦ ꯔꯥꯖꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ ꯔꯥꯖꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯔꯥꯖꯃꯥ ꯑꯦ ꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯪꯉꯛꯇ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯩ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯀꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯂꯩ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯤ ꯁꯥꯏꯍꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯩꯒꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩ ꯀꯟꯅ ꯀꯛꯄꯤꯔꯤ lei kana ka i sung phong rồi em ở ngoài chỉ có là rồi bay lên té rồi có là chỉ rồi nè sẽ đâu một cái hạt đông hành tàu vậy nè si cầm phôi se na loài ai gamla da hauram ba gamla da amani ka palam mane ado saw so anai ja ba da gi lebak da thang do tha de ada gi dem chaw gre si kai ba mane khang de hainau pa nam pa le si hainau se mai te gi ama hainau ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯍꯩꯅꯧꯖꯣꯝꯁꯤꯁꯨ ꯒꯝꯂꯥꯗ ꯍꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯂꯣꯛꯗꯥꯎꯟꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯪꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯛꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯐꯣꯔꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝ
ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯁꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯥꯗ ꯂꯩ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯅꯩꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯡꯅꯤ 이브닝 왕아웃 오해를 Hey ha ho ha, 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 hey ha. Hi, brother. Kabiri. Kabiu. My brother to be fazariba. Nang nong moy na marolam fazariba. Wow. Huh? Kai. Nimitsi fazadra yung ne. Sunset ki matang. Wow. Fazay. Very nice, very beautiful. 눈빛이 봐줘요. 온다라카니고